prova prova sta riprendendo Eddie vieni ciao sono il biondo di sempre che non impegna tu chi sei Eddie? a parte Eddie ma eeeh no mi vorrei far vedere il sostegno che usiamo per il telefono ma no aspetta vai scatta una foto ragazzi vogliamo dire una cosa no si è visto sei un cazzone ragazzi fate finta che non avete visto nulla ma se non lo so dove cazzo è? no non stop un cazzo vai si parte però quando lo faccio si parte veramente eeeh madonna puttana di nuovo si è visto eeeh birra moretti a tutti i ragazzi siamo in nuova parodia non ce le siamo scolate immagini i figli li vedono questo video eeeh sti cazzi avrai visto quando ho fatto tutto vabbè ragazzi mille moretti a tutti non ti muovi troppo che qui se no accade tutto è vero già in pendenza beh ve la faccio vedere è divisa tipo così si nel video dopo ve la faccio vedere minchia che treppiede che usiamo brr fa un freddo usiamo una birra per eeeh per treppiede ma il freddo è sto bello aia cosa? mi hai toccato l'ho bagnato al massimo cosa hai fatto sulle mie gambe? il ramoretti di ramoretti per i veri maschi ora faccio fargli vedere questa è la nostra che cazzo è caduto dio maia questo è il nostro treppiedi che ora sistemeremo eeeh vi do video ab inizio crash c'è i tx plastici questa ragazza ma non lo so tu ne hai to shop tu ne hai to shop no la taglio questa parte come cazzo si fa tanto? pam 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 what's up? guarda le gambe sexy che è come appoggio certo ce lo sa per cadere e l'ho visto ma tu dove sei? sto cercando da questa mattina non fare il credino non scherzare con il fuoco se mi incazzo sono guai tu lo sai non ti puoi permettere di fare quello che ti pare se si incazza sono guai raga paura eh minchia ti sbratta in testa preghiamo di dio di jeova come si chiama? come? come? joe joe ragazzi preghiamo per joe per non far incazzare la la faccia a culo vai una racchia di merda quella ragazza preghiamo se si incazza sono guai ragazzi ragazzi bira a tutti che cogliole che sei se si incazza sono guai ricordatevelo sempre capito eddy non fare troppo tardi perché devo andare da parrucchiere e poi com'era? com'è? com'è? ah e amore mio non fare troppo tardi che devo andare da parrucchiere anche se ci sono già stato sexy non fare troppo tardi che devo andare da parrucchiere se c'hai fame ti riscaldi una minestra ups fa un culo donna vai a pulire i cessi vai io non pulisco i cessi ma vai vai questa crestina bionda ma sono così bella ma va là va là se uno stura c'è si va là ti riscaldi una minestra io non ti fa fare un cazzo ma vai a fare un culo vado adesso a parrucchiere trombatelo ma lo sai che ci seguono anche le femmine? ma certe anche fighe anche se vogliamo andare lo sai vero che cazzo ragazzi non si voleva prendere nessuna femmina no eh era rivolto tutta la coca si voleva dire tutta la coca cola eh si si zona avanti e indietro non posso possibile in questa modalità che cazzo che cazzo ci scrive zoom avanti e indietro non possibile in questa modalità si è bagati il telefono raga lasciate un like mi ascolti ci sa ancora non parli perchè ci sa ancora non parli perchè perchè ma ha rotto cazzo povera me al tetto ancora non è andata la parte on drop ci si sa ancora non parli perchè perchè ha rotto cazzo ragazzi vogliamo farvi vedere cosa nella nostra città ha trovato in una macchina ecco la parte dove facciamo che cazzo ancora zoom ragazzi ma non credo che si veda ragazzi questo è il fucile lo vedete non vedo c'è trovate queste cose in una macchina no oltre ai cani però lascia stare i cani no non ho messo quella parte no c'è ragazzi state attenti alla nostra città ci trovate fucili dentro delle delle cazzo di pande delle cazzo di pande guarda c'è ma non si vede la marca vabbè perchè mi hai rotto pa perchè mi hai rotto il cuore povera me la fine di un bicchiere le hai fatte mi hai rotto il cuore povera me la fine di un bicchiere le hai fatte fa c'è la fine di un bicchiere non proprio bicchiere le hai fatte fa le hai fatte fa no non la spaccare vai vai ragazzi una magia le bolle latine coca cola si appendono da sole questo no però che cosa succeda si appendono da sole guardate ragazzi rimani vieni da me un pochettino piano piano vieni da me la fine di un bicchiere è fatta fa dai vieni ora che puoi il prossimo troppo lo fa edgar ma la tua arroganza le tue false verità e convincete ma chi cazzo sei tu ci fai ma no com'era ma chi cazzo sei è vero fallo tu ma i cazzo sei così così i ho non lo so non so dire il toscano ma che cazzo sei fallo ah siamo già registrando porca puttana vai fallo vai vai ma chi cazzo sei ma che cazzo sei ma che cazzo sei questa battuta le batte due mi scala troppo proprio uccido aspetta che ovvio sei tu ci padrone niente io so su mio ma vaffa culo va ti ripetete si che cazzo è che ha detto guarda com'era vaffa culo cosa fai non mi trattare come una bambina certo che ho ragione quello che ti ho detto italia tan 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 no aspetta coordinato oh no dall'altra parte tu ecco così così sembriano dei monaci cinesi bastardi no che cazzo fai qui tan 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 ora guardi tan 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 ora prendimi dalle dente tan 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 prendimi dalle dente ora Non le guardi tante cose ciccio mio Cioè ragazzi Non sono sua, sono mia Però è vero Li vedi in quattro fili? Allora un filo è quello vero E l'altro è quello vero Ehi che cazzo volete voi? No tu che cazzo vuoi non loro C'è qualche altra foto da mostrarci Ma che cazzo vuoi? No no non c'è nient'altro Ci dispiace ma non c'abbiamo nient'altro Assistiamo al rutto di nostro Però veloce No schifo Vabbè stop Ti devo dire una cosa Molto Che dici? Si Che Mi sono innamorata di un altro E ti dovevo dire che a casa non riscalderò mai più minestre Mi sono stancato Ma vai a fare il culo vai a pulire vai vai Ma devo proprio Si Devo proprio per andare a pulire Si Facciamo vedere lo sfruttamento delle donne Questa è la tua punizione Questa è la tua punizione Che spazzata Ma però è un po' più a ganda al suo fallo Un po' più disperato Questo si che è disperato Ok ragazzi lui è a casa sua e io sono a casa mia Si si 3 4 oggi i vodafone Vabbè Aspetta no Non mi si Mi si John Cena La tua suoneria Ma hai messo John Cena Ma chi non è quel mona Pronto? Pronto amore Hai le ginocchia porco maiale Di no maiale ho il bestia Pronto amore Oh che cazzo mi sposti la casa Vai via Pronto amore Che minchia Stiamo facendo una cosa pezza Si si Pronto amore ti devo dire una cosa Dica Una cosa molto importante Ma che cazzo sei Ma vaffanculo Che figo Dove sei? Fai qualcosa a comparsa Ora Cucu Che cazzo Vabbè ragazzi la clip è conclusa Maremma Sposta il tavolo Mi hanno Mi ci hanno baricato No ma vaffanculo La clip è finita Siete che c'ho un affare al piede Eeeh C'ho questo al piede E vi prometto che non bestemirò mai più nei miei video Si questa è una promessa seria Scusate Lo vedi che l'ha buttato No E ci vediamo nel prossimo video Bella raga Lasciate like ci siamo impegnati tanto Eeeh Eeeh Vi ricordo di passare dalla pagina Kubo Pruneschi Su Facebook E su Instagram Lasciate in descrizione In descrizione Lasciate Lasciate Dio cac... Madonna di nuovo Dio caccaro Ho promesso non l'ho fatto e non l'ho fatto Si Lasciate in descrizione Bella raga Lasciate like Lasciate like Dio caccaro Dio caccaro